Malo.
malo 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 agai ho ma se tuata ma ta to tupu mo e fana to tupu talawa mo fine mo la to fo sapate o e va henga ho ma ka ke ula ya pinga te wa tala fa fo fa te wa taluma ho ma ka lava e ura ki takai, ko tau hoko atu e ki kolomai re. Talunga a komai re whamalo atu se tuata, au ma taktou tupu e talango fua. Ko e whau e mo mea peki ai, ko e otua i kuna, a mo e tānoa maari e koia, ngai mea ki whai whai mo po ngā ua. Ai whenga se tane ki e toi ai otua i a sisu i he toa wha. Tonga tau taritari ki e whai wako i a kolo mai re, ko e kautau runga, ko re ki e tinsi ki tā mai peha tau whasi, whai ake whamama wha o e polokala o e ahoni. Toi whamana tua pila, unga ngā e koe nuro tonga, lai ki hea tonu ma koe tau whanga ki tua pure anga, tau maa e ope, e mai anga koe ni mai kolokare, tau mutua koe siriana pēnu, kilo pia koe funga whanua ewa live stream, tolu whenga aki, koe ko mau e telefoni, fitu taku mai pami asri, o ku asri ia ki tau kātua ngā e ahoni. Whamalat mai koro, e poupou pa koe tokoni, e watu anga tone tau ngā e ahoni. O mui whanua ho whanga whakatapu. Kaulangi tua, kau tāmea, katape ai whunga Stacey.
Amai kau fili ko lau whakawhaya ko mai i he taurunga i he lorotanga ni. Tau ko atu ki he kau taurunga pa me he whailotu ko mua a mo i put ngau e talabau pa mai la toi sapati ko i asas presidento atai na tonga ko mua. Te kore ke kutolu kau kakau tupu ta munga i whasi i he mea rea kata mua ko putak mai pe ni DJ Tōnga tākai tāri ki kau purahaka ki kai ngā mua, kore ki tūtui ki tā mai pehe tau whasi. Iyo, kupasa si mai kau tau lunga koe apa pe mua. Kau tahu lu kan kami buat, kau mau kali mai.
Ako te whakafo whatawalahe. O te kipas pasi mai I whanau koe ma me tautuku koe a o mua. Nau rangi whaiva ki he ahi o he tauronga. Mari mari. Katak whakarigori, kau taurunga, ulope, utoni tata mai ki pua. Aku fituta mai ko faita mai me no asere, kata. Aku tahu mai a sini ma tahu ko fatonga, ya no ka kurafani, e mo no kau kai mata, e kamat be utoni ta mai be pua. Ko kore be ka kai mai be lai. Oh iya, paro. Kamat be pua.
Ada be formalo bani, formate fai kau pure dia leo, apa kau mengawen, naik fai kau tu be, kau fai kau pure leo sahabat, angai musbah, kau menua be kau tahu yang kau ben, lain kita main bertang kai, kau tu puri, lau fifi kau be kau ni kau yang kau tahu, tua kau ni kau tahu mana tu si, kata kau tahu itu pekai, faham pekai kau bukai baik begitu aku yang uhi kau yang dia faida, dan bukai baik tu kau fuwa aku fuwa kau yang masih satu dia, kemarin baik kau family, jadi tu aku ni yang kita kau yang tahu ni. Tahu ni yang tu pekai, faham pekai kau bukai baik begitu aku yang uhi kau yang dia faida, dan bukai baik tu masih fuwa kau yang masih satu dia. Kalau kita tahu family berdua yang kita tahu ini. Kalau ini kita pakai alfasi, pakai yang dinaik punya pakai ini pun.
Malo tawalo makapipili, malo ulapan, malo tu kauta, amai pai kau, amai kau pino. Malo tu kauta, amai pai kau, amai kau pino tahu koi, jadi pakai. Kalau kalau aku habis pakai, kerana ini kalau tu buat di laut dia kami yang aha. Kau ma se kata tak tu ibu kau ma boleh lalu sahabat kau feel kau fai kau ya kau fai tu pun dalam dia kami yang aha akhir kau ya kau peta tahu ma eono kau lava ya surat takai kau ahoni kali-kali tahu kau pergi kai wata kau tahu lava dipende kami hebawe kau ma toko di mai kau foto tu ngai fai ba kau fai tu ni kuni lam dia kami yang aha tahu mana kiat kiai betul ke mau ngai fas kita DJ kata semua kata mai pe time ini jadi yang aha tahu hokwa tu honua mataho tu fuai taanga sabata kau ulang takai tatu kau kata ulang takai kau falo tu ope tadi bukan masih mai kau tahu kau ini kami falo tu kuni lam dia kami yang aha Rafa betul nak tengok pada waktu di dalam dia kami yang aha Rafa betul nak tengok bye-bye
Malo, untuk kipas masih main. Malo, untuk kipas masih main. Tahu waktunya. Sama Jawa tahu, sama Jawa sama orang tahu. Bagi kalau ketua tahu jadi ketua yang berguna. Sampai ama kau fine, kau tangata o onua ko mo taimi ani. To ta tari ko fi fonga to ai fespa wa ko pot ngawe ko ma fespa pure leo e vai funua ai famalot ko i ko ma te ko to be ko ta ufai ta ikuna ai ura ki fatomia ko ta ufari ali mai pa me taulanga na fanua e fale fakata nga ngau lama loto e ahoni o tau fuamoni hange ko kawenga kukia ki tau tolke tau kata nga o tau ni o ai teki o ai manawahe o tua tau loto tolke ai o tua ia o kuikuna mamalo atu takai homa mo fuatuloa tu ka maman mu o e ki tau i funua o e funua ka mai fale mata pule ma tua fai fukau ka ma ka usetuat ka utaki tautup ka tau te fito fu ki tau whanau o i koe katoa ngā whamawhana o i ahoni. A te me whamaro mai kolo kore, kau taha whamawhola hanga tonu ko ia ko e whamawhanua e ua live stream. Ia i pe whitu taku whiawhia mai, ki he tau ngāo e koe ni lotonga whakahako i he taimini. Ia mo i whamaro tō mua te pe, he tokoni pa mo i poupou, he ngāo e utau taritari piai, ahoni kau ngā ai aho whala i te. Ko e whaloto e ni pa me i onua, whalotu o e whiro aki anga. O mea i whoki ko e whalotu ko ia o honua o ku kau ki ai mo mango. Tau amanak pe ko kau taurunga ko in pa me i o honua ki ai mo tau. Ko e whalotu ko ia o honua o ku kau ki ai mo mango. Tau amanak pe ko kau taurunga ko in pa me i o honua ki ai mo tau. Whanau e pa me i mango, ko i hapai, ko la mango me i o hatari. Pertama kali dia saya sama Pak sama rumah sekolah di Palu di Kiro Tengah di Bawah. Kau mai fari fatanga otu hapai sama nau fai wa ki ahoni he takai ulu aki. Hiria mata aho ti tau hoko atu ki tufu vai taang sabata kai tatu ko ulang takai e petani. Tahu. Kei whainga maare au pito pe ai tau taimi ange ko ngai foto ku whai whai tau kuno tau he tau polo kalama whainga maare au pito ia pe au ku ne to pe ai taimi lere i ku pas pasi mai ai konga kau tau lunga ai whailotu moi whailotu whiroa ka ngā pa me ohonua ange ko ia nai whai ai whakau ang si kau whuki ai pe mo kai ngā mango maru heu pa me i hapai kage nau toi hapai kau ko nau eua. Kau beki ai whaiwhaka ko potu ngawe, kau mai taki tau tupu, kau mai kau whala toi whakasapate. Upai pasi mai kau tamea rea koe ni ai tawaloma pa me whailua tu whilau ki ngā pa me honua. Ai pon ngai talawo ko ya honua. Amala ke whaka te lau. Talunga. Teu. Mari. Tapi untuk apa? Aku sama. Oh.
Kalau dia Angai koe whai, whakape whakatapu, whai wa whakoni ukau iai, mo kai ngā koe apia me mango. Na ulot ko toa pe ke whailot whilo anga pa me ohonua. Tau amanang pe, koe ke tau koe whakawhai keke i ngā tolu, o mango e pia ohonua, te teo ke na ula ki whai wa o ahoni, koe tau lo ngā whakatonga. Ka ngā tu hiri pia ohonua, te tau hoa ki mata aho. Matao pe tu pai kai uma new connection ko gina tolia ko nau ko ke nau sponsor ai ka to nga so mo pai pasi mai ka tau lunga ko ia pa me whaero tu pero anga pa me ohonua. Angai koe whawa tau amanak pe kia i masikai ngai pa me mango. Mo miai me fo kia ui e konferensi te nau tauhi ai ngai mawa keresi mango kau ma ohonua e whaero tu pero anga pa me ohonua. Mo toki pas pasi whaas mai ka tau lunga ko ni pa mo whau koe otua i kuna o tau lotu mo tauhi kia i.
Malo, mari, malo. Boni. Mari, mari pau, mari haka. Mo pas kasi may kau pinitaw mo Talunga ko ya pun masalah buah buah. Wah fofa pito na tuma. Malo ke hoi 5 kau pule. Oi vai funua mo kau mai ofa pa metai ki 5 kau pule. Sekolah ya pito lang. Ika to nga oi tau ni malo ko sa ya. mai kau lang tua. Kau mai kau tau lunga hange ko fa na fai. Ihe before ki kai nga mango. Kau mai kai nga o nua. Tau te den ki tau lunga. Kefia peke fa malo ia kau sponsor ko nau. Kau mai ke sponsor proklama ko. Pas pas mai nau i fuma Stacy hitamin. Mai failo Pacific Lodge ko ya may sapata. Kau ma kau lamboy. Katai 5 kau tik Latu. Kau ma ai kau No tokon ke. Tuan mai ke sola te tau ka venga. Failo tu ko mau makere si. Ya kon. Hiri pe matao di tau hoko aku ki he kau tau lunga ma kau fai ma ko ia pa me he failo tu fitu i kere si pa me fitu i uga mea pa me Tu ko ni te ke mai na programa ka ko e funga station ta imin. Ai mataho. Pon ngai talavo ko ya mataho. Fua pito teu nga kau langi tua. Amanak pepe ke teu nga o kau fine tawalunga. No, teu nga kula. Kau fine furahaka ko ia pa me failo tu mau kere si pa me mataho. Hiri mataho di tau hoko atu ki kai nga ko ia o fitu i uka mea pa me failo tu fitu i kere si pa me tu fuai. Ya hiri tu fuai ko i failo tu mui ma no ni pa me tanga. Ya hiri tanga ko sabata. Ka tau toki whakatolewa pia mo pe tani. Lolo tonga tau tari yon ki whaiva ko ia mga taulunga mataho. Ko taulunga whamui ko o ahoni, ka mono whaiva, ka me kai ngarot ko ia o petani. Tena uki hu whataha mai pe i he whaosi, whakatapu. Ko nau taulunga, hu whataha pe ko nau taulunga. Ko taulunga ni a ke kau e whailot petani e ulak takai ko e taulunga. Kai nga may mataho. Hui ko nau whika whaosi he polo kalama. Taulunga ni. Whai whataha pe e nau taulunga. Teu nga lanu. Whai e pe taulunga whaitonga. Awalaki e pe a. Kutoi paspasin mai kau taulunga ko ni pa me whailot tu mawakasi pa me mataaho. Mari.
Koe ka Malo tamai. ko futu. Ko na mataho. Ko ku kai ke wa pe. Kai ka ma kai nga. Kai kau. Yo ke aho ko opito. Ma ape. Te wa sana ma e kaya na taka và một câu nga petau ko fa ke tau fa nau ko ya ko nau ka hau poke ki nau tol ko ya ke te nau to ke peta ya ko akat ka ko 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 ki ni ra no wa ko kalau pa ya ki fa ya ke sayon ni bege mau ya ai ka koe tu pena mata ho mo ka no tu ko na ko ta ngam mo no o pra o do ki ka ma pa pai lo ke fu ta ma pa na koe fla ta o na se koe ka to ang koe Keni pa mo e hauna o pe Christmas yo pon fe ka po o ka pina maobito Mari. Kasi mai talong ako yo pa me falo mau makresi pa me matao. Wala ba ya? Itu Talong ako ya me oto apai mata. Pa wo malot pa kau talong. Ai kau fifin me falo mau makresi pa me matao. Tahu ka doa ni ki hekai ngako ya pa me tufu vai pa me falo tu fitu ikeresi. Kami kai nga ko ia o fitu yu kami pa me tufu vai hiri pia tufu vai ka hoko at kitaanga ya hiri pia taanga pa ko taulunga fraosi ula kita kai pa me he fare lot ko ia o sapata ange ko ki fkatukanga fkata puna fai ki fai va ko ia apetani ko hui ko na wi he
Whika whakao si peo e kātoanga e honi, ko nau whaiwa o whai whakatape a e taurunga ia ka mo e laka pa o si ai pe hono whaunga. Ko e koe toi pe hiri pe ato whai, toi pe tau tālunga e ua, ko tālunga pa me tāanga, ka ma a sapaata. Amana pe ka inga o petani, o kuongo pe a e whakawa koe ni, te mo toki whaiwa whakatape a nai mo tālunga pa mo laka. Koe kore atu e ki he kāinga o tāanga, ka ma e kāinga o sapaata, hiri pe ato whai, hoko atu ki tāanga, hiri pe a tāanga, ya whakaosa ki pia sapaata ulak takai ko ya oe ulak takai oe ahoni. Kore ke ti chei ta me pia fasi tau taitari aki ke kāinga oe fitui uka mea pa mo e whailot fitui ke resi ya mei tufu vai. Koe proklama ya ahon. Ya mo e kāinga lo te mei te whai. Nau i Stacy ke whakakua nau tālonga. Nau i whunga Stacy. Tangatai ki whai whakau e whailotu fitui ke resi. Mari tamaiki. Sa sin whakau whakau ai a ritan vai lea. E au nau i Toka tau taitari ko ni kau tālunga pa me tufu vai, ko e whanongonongo ni pa me ofise o potunga aue, o whatonga nge kau Kristiani, ko si iau tangi se tau whawhia mai maa oni, i e tau whou. Mari!
Lava e talunga ko ia tufu vai. Kamoni talu me kilua. O kuikuna Ai ko na talunga e ua. Talunga ni ano ngai whanau. Talunga whakatola he. Talunga rugby pa ko talunga whikaua ko e kaureka ko ni. Mo e kainga ko ia. Ngai whanau ko ni nau whauwhanga i mai. Pilipini ni tau hoka ke kainga ko ia pa me tanga. Nau whauwhanga i mai. Mari e tamai ki. Talunga whatokolahi ko ia a tufu vai. Siasi, talunga ko ia pa me kainga fitui uka mea pa me wharelotu fitui kelesi pa me tufu vai. Tau te teo teni ki he talunga ko ia pa me he wharelotu mui maanio ni pa me taanga. Kore te pe kau talunga takai, katang pe ki tauhi mai planu melo. Ko e lava ia e talunga vai. Amela kene ke tau ko atu ki he mo pasi mai ko e pule la to e fosa pa me fai lo mo i ma ni taanga au ma e fa na to tu pa mo e lo to e fosa pa te ko kau la ki tu ai ni o e kau tau lunga takai ko pe fo ilanu melo ke tau ja e kau tau pule la to i pe ni ne taki mai ai kau tau lunga kau la tau nau tola he apito ko e fasta lunga pe ko ka pe ai ka ve nga polo ko e kuna o tau lo tu mo tau hiki ai
Kalau fifine, Israel kaya nga may pilot di mano di pa may tanga, kami kau ko na lagi pulang kalamay ni ko taulong at tolahi, ko tanga ko tuwa ma. Mo tagi pas pasi mai kau taulong ako ni pa may pilot tumuy mano ni kami tanga Whare kami mau maana ni tanga. tuai kuna. Ko e whaiwhe kau ki ai ko Moses e moa. Amana ke whahako nau. Amana ke whahako nau tālunga. Kau talunga mo kataki whatonga yang ai fu ilanu melo ke mo tu miai. Tikai ke whai ai talunga ko ni na aku pehe fu ki ane nai ki he ilo pete ha teunga talunga te de la kasi teunga talunga ko no homa. Ta ko to ki teunga talunga ni ku de la kasi ai teunga talunga ko ya homa. Whafofa pito teunga. Kamu mea mai ki ai. Mari tanga, mari. Haka ke tonu. Mari tanga. Mari kau vai.
Mari. Mo te kipas pasi mai kau taolunga ko ia pa mi tanga. Koe Kami kau vai. lau kakatoi taolunga o ia Salom hampeita. sola. Nau lau mai moi o ki Pulkalama Malo ko. malo ke. Whawhawha pite nau te uma. Kau taolunga ko ia pa mi whalot mo ima oni pe mi tanga. Tau hoka toi ni ki kainga ko ia pa mi sapata. Ia hiri ko ia sapata te tau hoka te pe ki petani. Pa me konga ula ki ko ia e nau whaiva. Pai pe ki toko niat hange ko e whahana e whare na yange. Kai to e whaspe e konga ula ki pa me i petani. Pa mo e konga ula ko e nau whaiva taurunga ki ahoni. Ti teo teni ki he sapata. Ka maa whataulua pa mo taurunga. Te whakaunga toi pe, e whanomono ne amuna ki whakaunga ne nai. Ko tau tohi whakawhia ngai maa unoni, ko si e ofisia e o potunga aue. Ka maa a e ola koe tau siwila tohi whakasapate, ka kure lau tohi. Ka tak mua piki apuangi a e ola tau siwila tohi whakasapate. Ko i koe teu koe o e tori a kau, pa me ofisi o e o potunga aue. Malo apito, tau teu atu e ki sapata. Kile sapata, kau hoka prema ki petani, tako e katangai a ulak takai o e ahoni. Kei tertari e taimini. Ke pia peke whamaloi e kau sponsor kon na lau. Te koni meke whamafola e katoa ngai aho kon. Kaula moi moi la tu. E whoki ki Pacific Silla Lodge. Fredrik te amo bisila ni vai pinau. Pe pe whoki ki he niwa connection. Koki nau tolu ene nau wangalerei. Ka nau whahako no sponsor ke whamafola atu. Ai katoa ngai aho kon. Sapata. Pas pasi mai, si kata ka mai kai ngalot ko ni. Ya me sapata mo na uraki patongia o ya ho. Terpaksa dibuat di kai na tadi. Betul betul kalau kita ada kai di bumi. Sebagaimana kalau kita potong yang potong awe pa mo ofisi ko tau to fa ngai man oni ki tau fo o si yau tak mai ko le mo ki mau pia pa me ofisi. Kama ayola ko e tau sibla to whakasapate, katang mua ka pule lau tohi piki angi pa mi ofisi, tohi ko teo. E lalo toka niku i he funga Stacy, whanau tō tupu koe mei sapata. A manaki ke whahako atu e nau tālunga tola. Tola hea pito a sapata. Pea koe whewhekau, oku nei he wahengani o Malaloi. Ko tau kaweinga ni o e katanga o e ahoni, ko di kaweinga na hiva ki pehe kau sapata, taimina e whai e no tūri holo ki nau tolu ke whangata. Whawhawha pito e teunga. Tahane nau ahi. Ko e kamatani a e konga na ko maulu. Pas mai ki sapata, ko nau kuru kaweinga pehe ia. Whai mai e whai ngata a ke ikuna pe a tau tua, ko e nau whai wafiora ki eni. Pea koe taimini ko sapata. Oku nau i he. Ko nau maululu. Hiri e pato ki whakato lewa, ai nau tau olunga. Malo, mari e sapata. Itulah
pasima sa pata. Ang ego di frawa, ko ego spada ni. Tengah mata main mua. Mali-mali. Que via me essa pata. Mari sepatah. Malo papare, mari fai bata maiki. Malo sapata. Fonga pe fanau ko mori ko hui ko emiaria. Apa gitu ko ai fia mo mafana ko fai sapata. Ang ego di talanon ai fa nai ko kau tau sapata ni ko kau tau fakalotu. Ko konga pe dia na kalanga ko ngai tofa na he holoi. Ko tu ai kuna lo kai ko malo. Ko la vai malu ulu ko ya sapat. Ke honi. Ko na tau lunga. Angai ko fkawa na fa tu te ata ko fka mori ko ni. Ko hi ko ka fai va ko ya pa mi pe tani. Kalau te fa na ko ko ni ko na fa na tau lunga. Kama tau tubu boleh la toi fate. Mute pas mai apetan fa fofa pito na teunga ka tau lunga ko ni. Ama ka fai ba ko ya kami he fare lotu. Mo sa spesialna ta ta na tonga o va hen apetan. Ai ago tau hokaten ki whanau tau tupu koe mi he sasua siriana petani. O ku kamatak pe nau tau olunga. Pe whakaosia ke maulu ulu. Mali.
malo atu. Kone langa kato ia ai ula kita kai tau katoa nga oi ahoni. Ya koe ki mua ke hoko at ke tau takai hono wa, ange koe polo kalama, koe taime ke wha mamalohi. E lava e talunga koe me petani. Amana ken ke hoko atu e polo kalama ki konga noa. Sio ke whaiva koe ni a petani, uinga ne lava rere koe sai a telefoni. Koe whamoribore atu a DJ, ki kai koe mi sapata. Tau kumau ke fefia e peke whamalo ia. Ai kau sponsor ko ia ahon. Ai Pacific Sila Lodge me tapata. Te pe foke New Connection. Ka ma foke a Paula moi moi latu. Na toko ni mai ke forma fola tu ka tanga ko ke mamata mai ke kainga ko i heope. Malo mo toko ni forma fola ka tanga. Tapi tau pe ku loto pe pulo kalama ke hoko at pe mua. Tapi tau pe ka pau ke pe whanau, kau tau whanau, na ngoi pe ku nau ki whai katai. Tapi ni upe whamau hi, tuku wāua pe mati, ko te saya ngei. Ko te whakoro pe ka pulo kalama. Aku i hoko pe ni hoko ko takau, wharo ku ki tau i tau pulo kalama. Ko te la hawai alu, te ako i ki tau i te la hawai. Ko tu nai o sufai. Ka utete we kai nga taka pa me homa, fai na uma o lulu, ki tau ke hoko atoi pe. Na nga pe foke ki taimi fa fai ke ki ui ke fa fai nga mali a ngo fai wa no u teunga, ama no nga teu. Taka mana gen ki tau pakai ka toa ke nga tau tubu ka mai tau fana la toi fa sa pate. Na kau he tau fai wa. Tem tau pe ku atu whanongonong koni pa me hengo pot ngā we ko tau whakawhia ngai maa non ki tau wafi maa wafaa o si ofisi ia. Mutol te ke whainga maari ke mau ha mutohi polo kalama. E mau pe pa me ofisi hengo pot ngā we pa me honua. Pa kume tau wola ko e tau siwla toi whakasapate. Ui ko teo e ngahi tori a kau o si au tak mai moia. E mau mai pe moia pa me ofisi ko rea kau pule la toi whakasapate. Ma tui ko katoa ngania ko ke whakia e ngahi certificate ko ia. E tau whanau la toi whakasapat. Amana ki pēu kei teu maa whana pēu ngai tori a kau Christmasi, te kia whare lotu e tori a kau. Ka kou whakafonga pē ai whewhikai ngo pot ngā we, fia. I whakamalo at ko hi ko mo tariangi, mo tara ko fua. Mo paspasi mai mua a se tuata pa me whare lotu e mo itai ngata pa me homa, me kai ngā taka. Ko nau whaiva e ni ko e maa ululu, ko nau whaiva whiri e ni, e polo kalama o e tau ni. I whakafofa o te teu ngā, hangi e koe tau whanau mo nau teu. Koe tau whonga i pēia, e tau i whanau, e tau hoko ato i pē, hangi e koe kore ke whakamāmālohi, whainga māri e pē ke whakakato, i haki whainga māri e a kātaki o whakahako rewa, koe tau tuku wāwiange aho ni, koe ni whainga māri e ange. Amana keni ke tau hoko atu ke takai o nau e pakalama aho koni, koe maa ulu. Pea o ku tafu mala e mai ai kainga koe o taka i homa. Kariari exit song pa Christmas fa pito nau teunga. E fiafi falaite kono taimi ko e fa tau noa. Ko kore atu pe pa mo e whamalo ko whamanato atu pe. Ko te paspasi mai ai kau whaiva ko e ni pa me he kainga o taka pa me i homa. Ko e malulu. Ko e kore atu pe mutolu ngā ki tau mea ia. Whapapau mua ko mai ai telefoni o ku whiunga pe aku sai. O den te wesia hapu whaiwa. Tola ya pito kau whaiwa ko ni, ai wahenga hauma. Kau maano kau rangi tua. Tai mini kei whakatutu pe maululu koe kainga o taka i homa mi homa. Whafofo pito e. Ngau ki pe homa nau
teu nga ko ia kau talunga lan kula-kula kau mai kau lagi tua e tu mau pe kawenga o fau ko o tua i kuna o taulo tu tau ti ai muto ki pas pasi fras mai ai kau mau lu ko ia pa mi kainga o taka pa mi homa malo
Malo Fulahaka. Mari kau ulang itu Malo Mara. Malo ke hoa kau pule leo. Ama kau fai fia tau fai nau. Mari Homa. Mari, opas pasi mai fai ba ko ya pa me bua funwa pa me fala takapa bo tanga ko to ai kuna kamaro tu taka ai homa ka ma fai kau se to ta ka ma ka tau fana kai maro la ba ye ba lu ko ya mi kai ngau taka lo ma mi homa ko malo la hien ke ting na tolo kai ngata pa me homa fa fa tu to na te uma ta ko na kami fala taka hoka tu ni ki kolomaile para tu ma para tu sasapat kolomaile malo kamalo ka fifine mafan ha fai ka Iya malapito. Kau katu pembe he holo ngahau lama loto holo ho pangahau katoanga wapunua katoanga fifia bit koin ko lawe ulaki takai ngai taulunga tau mau fononga ten he takai honoa ngahi ma ulu ya ko lawa te mau ulaki me kula sisi lausi kahwa kakala ya pengamafana pe fafefio main pe ngai fau na ya ipe kawenga na fau ke ko kau tengah taik kau pe na fau kata fau ya fakakola ya pit fakakola ya pito ngai faiba ko te mai ai malu noa ko e kai ngai awakauta me he falo to angai ko yo ko te wat ke ko me ape falo langi ta kai home o mai pe ka pule na leo amai ka fe ka ko e fai na ko mai ko taki mai he loto nau sotehina at benu ya kawala kape kakala moe kawakala teki hina koi ai
kono ngaten ke konga hanoa kātoangan. Pangu amana ki peu mau ha kātoangan ni, kātoanga whakawhiwhia pito. Mau ngā whiwhia tau tuku, a mai ngahi teu o whai he au tate whewhekau, ka mai ngai siasi, i he teu e ngā kātoanga e honi, o tui pena kai koha mea sisia e teu e ngā kātoangan, ko e whatongianga, a mai tui ngahi sisikakanga, ka mai ngahi teu e whanau, oi aku kono mai rein ko teu e nau mau, wawa whapito, teu ngai whanau, ka mai wawa whapito, kai e ainga kato kotoa ngā whangalotu heni, kia ku tōlahi a pito, kai ngā hono poupou, mo e whakato e whatongia a honi. Nai pēo ku mau ha whatongia rei, mo ha whatongia ku whamawhana, kia whiawhia, kai ko ia pē, ka ku potua ia e keres mo lamone o toa e ngahi, waiwa mo ngahi, teu ko whai e he ngahi, whai angalotu. O whanau en me he ko maile, puta mo en kāinga, me whanau, na o whakatoa e mau honoua o e aho kātoanga koini. Kawenga ko e toki mua to ha me to pe pa to ikolo ko e kawenga ku pai kai taanga ngahi pai wa ani ta pe he taunga ama ai ko mako ai na fili na fili ko mako tau te dan ke pai wa no ai pai wa ka tonga ko me mua ya me wa nga mua te whamana tau pēng mo tolu ngā ki tau mea rea, o mua telefoni. Mo pai pasi mai, ai kau whaiwa koe ni pa mi he kāinga o i wāhenga mua. Kāinga mua ni kuna o. Whaiwa whiri ki he kātoanga o i tau ni mako. Mari,
Mari tamai. Ko ia whawawhonga mai pehe whanau kon mi mua, ko e toko tau tangata, ko nau whaiwa kon mako. Ia. Mari ko ke ahoni ko. Sono ke whenga ke whamanatu ngai whaiwa whakatonga. Ya ko taha ini ngai whaiwa kon mako. Whai te ai he whanau opu me he siasi o mua. Oia, mari a pito ai. Whanau me mua. Mari no pine. Malo. Ata ko mo whakapare. Paro. Pita mo ka pine. Whenua, kato ngai ahoni. Oia, kainga no me mua. Tonga, wakato, nau whaiwa hana wā. Pea koe mako aku nau whaiwa aki, ke nau whaiwa whaasi oi ahoni. Maari a pito e haka e whanau. Tōna he pito e tau whanau so nau nau. Tonu a pito he whaiwa whatonga. Pai e ngai tare niti u asi mai me tau whanau. I he ahoni. Kau poto i whaiwa mo poto i haka. Ko mata kai matanga aku. Kawhiwhia pia mawhana. Hange peka ka tāna kai ka mea sii ai ahoni. He teu rahi nai whai e he ngahi potia si. O hia ke whakakoa ka ahoni. Mairo ka toa pēr mai te koe. Tau whaiwhekau. Na nau taki mua he teu e ngahi whaiwa koe ni. O whalahi atu ki egi. Toko tape tonga katoa ka mai. Lolo mi he whatu maa whana. Ka mai whai nene mi he hapai ka mai. Ka inga mi toke lau mamao. Koe o whalahi atu ni mōto. Amanangi vena tau inase. Ka tonga o e taunu ngai ka tonga whakawhuf. Ngai tonga ka tonga whakawhuf. Mo whakamawhana o pito. Kau tau tui ko teu ke tau whanau. Ko wanai ha whangakaa. Ko ko ha whiri te nau mouai o ia koe whakato. Ai whakara mo koe ni ke puke tau whanau. Ke nau mui pio he mea au tā mo tau ke tau whanawai. O i kai moua e ngai whataa o hoko iani. Koia, te lawarerea, ai whaiwa, me he whaero tō mua, no whakata te ai whanau. Ia, au te tewa tēni ke kāinga me he pāngai, kāinga o wakauta, ka mai ne whaiwhekau. Tau te tēn ke whaiwa honoa a pangai. Koe maululu. Mo paipasi mai e pulotu. Ka mai punaki ka whakoia.
Kono tai mien, ki kore atu ka hiri pe mua, u bea i fopehen, i tau whakakato ai whatongia o e ahoni. Kau whaiwai ni pa mehikai ngā pangai. Nau teunga ki pe lanu o e whaekau o e anau meria. Nau whaiwa whakao se ni ki katoanga o e tauni, o e maulu ulu. O ki pas ni mai mua e kau maulu ulu koen pa me pangai. Malo. Kamalo kau lagi tua. Ke yang tak pe ngai famalo me se tau kai nga funga fonua me heope pe mo tua pulang na wakai mai o ke tau ka toa nga o tau ni famalo atu apito mo tol ko ni fitu tak fia mai pambe tau ka fata mo ki mo tol fia o Christmasi to fa ngat pe me nga go tau nga ki funga fonua lasin izin bung nawi. Tau nga fuki ko o tuai kuna tau amrak pe tau kai fatu e ta me kai nga o ta o tuai kuna pa mo e maulu o e tau ni. Pai wan hono ua o e kai nga me pangai. Ya ko e nau maulu ni. Pa wa ho je nau teu. Teu ko pesilan kula-kula. Pea kahoa kakala, pea whakahapa ilanu koula. Wawawa teu, pea teki lana. Aini ai nau. Waiwa, ko tangata tāna wha ko pensoni. Aina mai pea i tāmana whania pensoni. Walu oia o tāna whakoini e aku whakamawhana pe aku whia mara e whaiwa o tonga whaiwa pangai taimini koe nau tānga whaopena tu whaopehe whaipekau kau manaki pe oku tau kaunga kauwhata, i whia, mo e whakakoroa lahi, o e kātoanga o e ahoni, me whunga whona.
Malo ko ti pas pasi mai kau fai wa ko ya pa me pangai. Ko na tatau te na fok be ke ap ko peteri pa mo vai sio ata o fai me fukamon ko tua taulot ki ai ko tua i puna fa malo tu tu fungaon ka mai fai kau se tu lahi ka mai kau fai wa e kuna tau fatongia ko tau ni tau te ni ki ka nga ko ya pa me fai lo tu mo fai lo tu ko ni lau ni pa me nga ha na faiva au siki ahoni ka ma ka toanga o tau tau te wat ki ai ko anga haen ka te famalo ki ka nga ko pa me pangai ap ko peteri pa mo vai suata na fok pe ki ai o fai me ai famoni ko o to ai kuna o tau lotu mo tau ki ai famalo ke fau tu ngao ni ka ma vauta mo ka nga pa me pangai tau te ni ki taltaliat ki ka nga ko ya pa me fai lotu o kuni lavnia am na fai wa frau si ni te frau o pe no pa me ngawe ko tau ma pongi ka ta feia e ko kai ma mai tau nau si poti pa me tonga iki ko tau to i fra fia ngai ma ni ki tau wa fe ma wa fa o si ma mai mo pa me ofisi tata mua kau ngau ang malanga kau konaki mau hamu toi fra fia ngai ma ni pa me ofisi kau pule la toi fra sapate ko tau sivila toi fra sapate ku mau mai moia kata mua mau mai pa me ofisi ku i ko teu ngai tolia kau krismasi te fra mana tat mo tau wala ma ko ya o fia fi fra te ke tu la ho ko ai be tau gai pe no fra ho ko fo kau ma no time fo fra fo ke ha fi ni ma fi ko kamata ya ai tau ka toanga hiwa whakalotu, whakrismas, kau ta ma ngā hiwa whakatata kia mo eksin song whakrismasi. Ka mo paspasi mai kau whaiwa koe ni pa me whailotu kuni lamania pa me yangaha.
me whalelotu kuni launia pa me ianga haka mo e mako kamalo atu kato kama ai kau fefine poupou o e whaifukau kama e tau whanau tau hoa koe i whalelotu mo o e whiloanga pa me i honua koe nau whaiva honua koe maurulu ka taku mo e kau whaiva pa me he whalelotu mawa kelesi me matao a hiria o honua ka mo e whalelotu whiloanga o mo tani Tata pe kori ka tau whanau, whangamari ki mau e whamamaro i tau whanau, o tai mi en, tau lele pi ene wau i whaiva whakau si, o tau ngalu tuku ai. Tata pe whamamaro, o ngau e si, tau whangai manoni, o si e o sia, iai pe hono te tau ki ai, kau ma e tau ole tau siu, sapate, kau pule lau tohi, Koe koe teo e mai kātua tori a kau. Kamaro atu piau tau e hau, kau mai kau te tuata, koe wa koe a kame, kare pelo a kia kapa me o nua. Koe wa kau se ke ani, koe lau mauru ulu, koe wana kia whau maari, kame inga koe a, koe o toa i kunu, Taki mai pe i whai whakau e o potu ngāwe. Tange koe whakau ana e whai ange, whakatulo wan pe ngā tai whakau kure reo reo. Whakau whanau ohonua, pa mai si whanau pa me mango, nau whai wa whakataha pe i taoni. Kage tau koe whakawhai ke hei ki ngā tolu, kua tau hopo o tau wahi whuru. Iau nau loro tonga tau i pe e wahi mama keresi, kataha whakai ngā whailotu whilo aki a ngā. Nau whai wa whakau si eni, e ahoni, koe nau maulu ulu, a me i ohonua mo maunga. Kakamari au pito ai whai wa koe ni. Tōlahi au pito tau whanau tō tupu, ka me mango, kau ma ohonua. Tau kau whakatahi ahoni, whakamaro atu, piau tau e hau, kau ma e kau tangata, ma me kolomua. E popo ki tau ngā we, e whakawhiwhia i tau whanau e whaitau e Christmasi, tau ngā e que Pacific Silalots e Sapata, a Flepic Finau pe mo Isila Balea. E pe foki ki a Paula Moimoe la tu, ka ma a New Connection. Kot ne mo fai, o palava ke fomafola ngatuna koe. Ai katoa ngā whaiva, oi hoa koe.
kapare. Pai mani me nga rot kohnoa para tong kami de na malu ali lah ya pita pangu lau tu ni ma wala ya pita tau tu bukan ya kalau tu panau tu pa onwa ya ku ha po ya honu ke na ko ngai foi hina pulu pelu na nafa ala fanga mahini ako nafa nga foi hina pulu pe ko na ngao aki pa ko wala le ya pito wala pito tokolahi pa kau ai fai wa ko ni ya mo kau la mito ko e kau to ko ni be se tare ki kone tataki mone punake ya oe mahu kone ya e kai ngot me ono
na fa'o haka fa'o ka mo ka venga fa'o Katoia. lotu kai Maulu koia. ke fa ka o Frero tu koia o honua. koni o e vai ka Fa fofa pito na o tenga. ya Fa pe fofa ka pito ka mo e fuhaka. O fuhaka o puna ke. Ka venga koia. ko tu ai kuna ka kai malo te faiwa ka ho ba te ki kai malo ko ya e falo to e mau ke si ka me mata ho ka me bau ka mai se tata mo pas pasi mai ka faiwa ko ni ka me falo to e mau ke si ka me mata ho kai malo to e to ka ka ma ai pas pasi mai hifo mai ta fa na i he lalo Stacy. O fa pe ku atalere pe tau kola tau rai mai lo le fe o ke fra ke kai pa me to programa ke of mai ke pe fa ita ke fe fa ba ko ni mana be te kau kau au to pa ko fa ba ko ni kana o ma mai pe ko malo me tau kai nga ko ya funga fonua ba mo e kau e wa ko to pe to programa na o me mai ki tau ngau e au ni nei na fa ma nai ke ofi pa ko kau kau pa mo fa ba ko ni me ko le ki ma wa fu ta ko i ki kau me to Beve ai ange ko ko ha tau mo nuia tau tolu ma tau me ngau ha ka tonu e ange ko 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 to mai ka ma to apulianga lai mi ha ton ka tau mo nuia nga ma mai nga pa malo ka mo tau kai ka to pe to apulianga ka ma yo pe foto ka fo we ni a o fai ma ko ni a mata ho ka ka wa pe ma ko fai ma ko ni ka fo fo ko to na te nga ka malo ki fai ka ka ma tang tu tu pu ku na to fa sa pa de se to lai ka ma ko ko Fai ki ka ta nga o tau ni. Na fai ba nai fra ko mai ko tau malunga pa mo e laka ange ko ko foto nga fo ni taha. O laka pa me fa lo tu ma ke si. Ka mai fa fo ta ka o pai ko he ka kala ka mai ma tu fa pa me fa lo tu ma ke si. Ko te ki pas pas mai ka fai ma ko pa me fa lo tu ma ke si pa me mata ho. Ko e to wen me mata ho na o le te ke fa ka to na fo to fo lai ni uai mu la tu fo bot sia ka le mai ai ta la hai mui ta mo ka lang tu ka Maria Pito ya ku to ya pit ka wa pito ka ka ho pa na te nga kura ai mai foi pet ya ta me ta kura pa ko hina ya kala ya mo Paghapai. Saka fa bit. Yung kuha din mo kaulang ito. Mari lah ya bit. Fai wa kan matamita rin toko lah ya bit. Kau huwa ke whanau wau ke toko ni mga full. Whanau ko nuku. Kaya mga full. Ulau. Foto na foto da ke mangu ko ni lai ne wa pe mo fa na u ki ga ma fa na u ko ke ya tu ya kare mai ai fa na wa ni mu ko na tu wa ka u ram tu wa ko ya wa to ma ha ko na fa wa ko ma u bela hi si fa na i he no kau he whai a honi ia ku mo tau lahi ko whai ko haki tau ko whai he kau whanau tau e nā whanau a hoa ka kāla mo ngahi koinga ke
ku whakahaya e ahoni, e tātana ahoni, e ku whakamāwhana, whakawhiwhia, amanaki pēku mao he whanau ha Christmas ni rei he tauni, mo ha Christmas a ku mau tāpoi ku. Maria.
Mare tamaiti. Ko e tatau e te lau whakpe ke o tuhapai, mai whalot ko maua keresu o whai mea ia e whakamooni, o tuai puna o tau lotu mo tau hiki ai. Malo, te paspasi mai kau whai wa koe ni pa me whai lotu o e maua keresi, a mai whai whakatanga o tuhapai ko e nau tatau e, nau whakpe ke o tuhapai ka mai whai lotu ko maua keresi, o whai me whakamoni ko tua ikuna o tau lotu mo tau hiki ai. Ka malo at ki whai whakau, mai se tota take o pot ngawe ka mai pula lau toi whasapate mo tau i whanau. Te tewa tueni ki he whaiwa pa me kai ngā whitui uka mea pa me whai lotu whitui keresi pa me tofu vai, ki riko ai tau hoko atu ki he kai ngā koia tāanga, pa me whai lotu mo i maa nioni, ka mai tākau a mo e ki tau toki hoko atu ki sapata, e tāpuni a honi, e whai lotu koia o e Sasu silang tawa tayo na tonga o petani. Upas pasi mai ko e kau fai mai ni ai fai lotu o fitui keresi pa me tufu vai. Pa me he fitui uka mea. Na fai wa ko e ma pe kuna laka. Kamalo atu nensi ka mai ka fifine o e fitui uka mea. Mari Mari tamaiki, mari faiwa, malo e fatutanga.
Malo, bukan si mai ai kau fai ma ko ia pe me taulanga ko tofu mai fitu yu ka mea pa mo e fale lotu e si ko malo ati fai kau ka mai ho iki se ta trahi kau mai kau fai o kai nga ko ia pa me taulanga ko tofu mai pa mo e fale lotu e fitu iki le si o kai nga fitu yu ka mea tau te te wa ni ke kai nga ko ia o tanga Ili bia taanga e hoko mai a sapata, tau hoko reo ki whae whausi o e aho ni. E usea ki he maululu. Toa foto tu e whae ki he maululu. Femina ai. Mo pa masi mai ka u ma lo ko en pa me he. Faiva me Ami ko tanga. Amala kiri kita hoko atu ki he faiva ko ia. Pare ko tanga ta ka wa mo iki ka mai fai lo tu mo i ma no ni. Ko tanga ko e to ku nai pe ka fa mo ni. Te faiva ke fa lo ka sponsor ko ia. Nena u sponsor program apa. Pala moi la tu pe foki Pacific Sila Lodge a Fred Dicky pe foki a pe Sila pe foki ki he tau New Connection mo te ki pas pasi mai ai ka fai ma ma lu ko ni pa me ka wai fai lo tu ma no ni mi tanga ai fai ka tanga ta ka kalamba o ya kon ke mama tamai ki ai mama lo ki se ka dai ka ma pura do sabate ka ulang itu a ko tanga ai pe ko e to ai kona o tau fa mo ni ki ai mari tanga mari tanga ato ai ko tanga pe ia haka ke moi malo está
Kai. Marie.
kiai pai puna pe mo te kipas pasi mai au fai pen kami fai lot mo imano ni kami tama amalo tu ke ka mai produk se tu lahi tau fa na malo hange ko tatau malo ko lama ikaw tahu ini ikaw tahu sepatu ni. Kaya malu kaya. Nawa tu. Kaya tang. Favor for people. Ikaw five ako ini. People kapin na. Mate. Alok tatau five ako. Kaya malaki ito kuat. Five ako ya. Now. May sapata ngamari ko ba ko taulunga pia mo lang so ka fo ben yo five fa tonga ku flau fa tonga ma laka fa ali mai ba me kai nga sapata ka ma fa mo te ki pas ka five ko ni Zapata, todo pemain Zapata, ulau otong fly watamin, pola repito para autopa Zapata, now tete favorito, tenga kolokula ke una pea hinehina ke tupenu, pea moe tawaga, pea moe
sisilosi mo ikahawa kakala. Mea mai ko kongani honoa. O whakawhawhapito. Pea maa te na whai. Ehe. Sabata. Ngai koe. Whana me toto pa sapa. Ia. Mea mai ki motou mehi. E kau mai. Ahi whanua kau ngāti. I he kātoanga ko o tonga whahau ko i he whunga whanua. Pea koe. Nau whai whakasien koe lakalaka. Kai mai kia i aku whahawhapito. Pea koe nu nau te hokat pe he te maururu. Nau hokat eni ki he lakalaka. Pea ko tek whai wapito tau whanau. Whahawhapito nau. Ko ia koe nau lakalakain, oku ko ia koe puna keino ko neangi lakalaka e tautopu a sabata whakawhawhawit. Teu na mateu a ngai whaiwa pea ku whakawhawit. Ai ngai whalahaka e whanau au maa whaiwhawit whanau. Kue jai kau aheni he kahau, kau punake, kau taleni tia, kau whanau i he wakai ki ai. Whapito, whapito te unga ka mai whalahaka ko whai he whanau. Mahina nei, a ko i lerei au pito, pia na e kau punake na hangau. Teu e ngai whainga koni o ku whakawhawhawit. Ka ko ia, kei whakawhau tangata, kei whanau hine me tawhaki. Whakamawhana na ku teu whakamawhana i ngahi. Whaiwa mo ngahi tāanga. Mano ruko e ka ngahi tautupu ka ngai tāanga mo tuka pēka ku whawhawha. Nau whakariare o whai au. Koe ko te whatutua e whatunga whou e whaiwa sapata.
Nei wakaka e whanau tangata patoki haka e whanau whiwhine koe nung nau haka whata e tū koe ni. Māni e au pi. Whaka ho kua haka e whanau. Mainu me peka teu teu rai me teu teu rei. Nai e kau kuna ke me kapu atu o ia kai aho wai. Ia ko mau i ngā pita, ka mawhana, kua whioi mo e kātanga whiwhia ahoni. Mea kia ia hoi ki, ia peke kau whaiwhi kau, ai nahi whainga whānia ko whaiho kau, whānau e ahoni, nau whaiho he whainga, nau whiwhia, kau nau whora haka le rea pita, peke, whapotunga whaiwau nau whai. Ka tau pe he kau i tata, ka mai whānau whiwhine. Mari, whaiwau mai tū. Ma'u le rea pita e whaiwa tautupa sapata, leo o ka ngahi konga whorahaka keke, me ngahi konga keke, kaku nau whiwhia ra nau wāpana. E he whatangia ko nau whakato e ahoni. Aonga teu nei whai, e tau pe kautai whanau, ka mai whanau, ko lai pau teu whiwhia ngā whakato e ahoni. Whanau tutupu, au mai lauto e whasapate ko ia sabata. Malo pito tamai ke whaiwa, malo situata, malo ke whaifkau, au ma e kau tau i whanau. Lawarere homo whatongia ke katoa ngā o tauni. Mo te ki paspasi mai mua e whanau ko eni. Pa mei sabata ko nau tanga pe ia, au whamoni pe ke ofa e o tua. Sabata, malo apito sabata, at pe 5 hours yung pe na sabata. Mia ko na Korea, timura kimia mai o mai homo 5 sabata, mali. Mikey. Mari, parang mabaya sa bata, puno na po ay kau spot ini. Mari na Mikey.
ki ho ma feo. Tau mai tau I whanau. Sia fia puta tau whanau. Malo Zapata, tau e langi. Zapata, matu. Mau tegi pas pasi mai whanau tutup, mai kaipa ko ia pa me Zapata, ka ma whatau lua, lava nau whatungia ko ia ke katoa ka whawhiwhia o tau ni. Ki mua ki tau hoko atu, ki tau whaiwa whakaosi o ea ni, pa me whailotu ko ia mahenga pēta ni. Te atu whaspe whanongonong ko ni, ko tau programa ko ia a whalaute, ki tūra hoko i pia ki hawhia e lima. Te whanongonong atu ki kau Kristiano ko pe, mo whakea mawe na toi whawhia ngai mano ni ki tau hawhia mawa wha. Whaiwa whakaosi o e kātanga ahoni, o e whailoto pēta ni, tau tōpua e pēta ni ko yung nau tā tuku ai kātanga ahoni. Te aku Tau pulo kalama, nau mai pe tau lotu kātanga ahoni. Tau whawhitai me, ko I whawhai ngamari alangi. mea pe whaiwhekau, mai whaiwhekau Tau whlau mai ka me wafu nā whanua, mai ki wharewhatanga mamata ki he Ko kau whai vai ni ai kau whaiwana pētani, o vai ngā pētani. nau Nau o whatungia tonga whatuto I loto e ahani, tau ni, whawhawha pito na nā pēnga. ofo pita he te unga, Whakahapai, e ngā taha, teu whai, ka me he taki, ka uma e tau whau. kura ai peke orunga ma tei tei kura, pe hine hina ki he tupenu, pe nau whakahapai te ki kura ma hine hina. Tanga mara atu me kau whai wako ni, Koia kau koe, kau pito, pe atoko lahe, whaiwa, whamoni kau whatama tau lungai whanau la whao no e ahani, Kamalo na pinay ki 5 kau, Totsiasi o e wahenga pētani. Moina koe koe, tautopu kaukau pita pētani, tautopu kaunga maari e, ni mango fuke hano, pētani. Hangai puko mea kai whamatana kai MC ahoni. Nei pia ka wenga mo e taumua e o e whatunga ahoni. Kau kotoa me he kinti e hoa ke tautupu lalahi taha. Nau. Agora na fai vai pe usai tau mearea. Tau kātanga ahoni. Uine fai Kai kātanga lele o pita ahoni. Wakai kai kātanga whawhiwhia. Kātanga ku mohu tāpuaki.
Na kai ko ape o tau wakai ke he kau taanga le rea pit o kau puotu o e ngahi whalerotu au maa ai ngahi whao mo ngahi whaka kai he kau whesme mai tau whanau o e ko hakai pula hakai whanau whakalawa pit
Mo pasasi mai e kau whaiwa ko ia pa me he api ko pe tani. Pea ko e ngata ngai ia o e ngai whaiwa, ngata i ki whakalanglang. Ko e ngata ngai whaiwa, ko e talango fua, e kau whaifkau, e kau se tuat. Kau mai ngai wharelotu ko toa pe o e wahi whunua e unga. Asiat mua, e patongia e whakatoa e pula. Malo pitu. Kore peke u whakato e whatapu, whakato at pe whamalo tua koen, e me mutuani. Nge koe tala o whako kamata ke whio ngani ko tau o tau langi, o tau hua e hon, tau whamoni ko toa pe ko ikuna sisu mak tau tō. Oia u tau tau mau pe ki taime rei, tau mau amaroro. Nge koia ko whunga ke at pa me muani, tau taimi ki he whalaite, o e hafe ai nima. Whamalola ia tu whawhalanglang. Aro loto tō ke mea whuoloa heni koe hui koe whanau hene ai siasi. Koe ku i o au sia pepa mo tau kei mo maheni. O ia eu whiawhia. O mea whuoloa heni. Koe hui ke whakahonga e ngai teu ko whai pe me ngai lot whare whai lot. Kotoa e vai whanua. Koe au mau o whalai atu ate koe. E koe whakarooloa o kore peni ke whai whakau o vahenga pētani. E ni hawa i pe o whakaosi ai tau kātoa ngai ahoni. Maro. Rotu. Tua o mau whaftai atu ki a Fiona. I he tofa lelei ai hala whanonga o e aho koeni. O mawausia ai e tō mui o e whanonga anga o e aho. O mau whamoa ni ai ko e whakaikuna e a Fiona. O mawhanga te o tua, tāpua ki mai sea kau maa ai whaitahani. Kau taki tau tupu, kau maa ai ngahi tau tupu. Tupe o tua ke langi ia e a Fiona. Mau whake atu pe o tua e mau mea kotoa pe. E ku kei tū ki mua pe a Fiona i he mau mea kotoa. Aha mau tuku pa tawange o tua ke toka mai e lau mare a Fiona. Ke whakafoki ki mau tolu ke o mau ngahi whotuanga. Pea tuku pe o tua ke kei ea pe. Ai o tua ikuna i he mau mo ui. Koe mau lotu ia tunga pe o ano ko sisu kalaisi. A ko ia ho mau ikuna ngā. Emeni. Ia koe keresa tau eike o whae tua, whee mwe lau maria maani oni. No fo ia alo whae te ki mau tolu, ka ke whaipo tai ngata. Amen. Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas.
Christmas fia fia. Christmas fia fia.